Gewch chi glywed y cyfweliad llawn ar Ec2 heno gyda Maggie Dodd. Right, mae'n amser ni ffilmio yn challenge YouTube. Mae'r cynulleidfa yma. Allai glywed y gan special fi, please? O, oedd hi'n canu eiliad yn ôl i ber y bew. Ond mae Daniel Glyn yma i helpu. Helo. Mae Gethin yma i gymryd rhan. Ifan! Gethin oedd yma. O, mae Ifan yma. Mae Ifan yma? Ei! Good teitl am gyfres. Na gyd y ti'n gofod wneud yw i dynnu'r llian oddi ar y bwrdd. Gyd yn gorau wneud. Na gyd ti'n gofod wneud? Mae'n syml. Y record ar hyn o bryd, Jason o'r cynulleidfa, 16 o bethau o dal ar y bwrdd. Ti'n hyderus bod ti'n gallu curo 16? Na dw. Na ni ta. 20 o bethau sydd ar y bwrdd ar hyn o bryd, oce? Dan, ti'n mynd i gyfrifaint si ar ôl. Spectol di gelwch i ti, ond ddim i ni fel fi'n gweld. Right te. But yeah, better. Right, cynnu off, barod. Ifan, 3, 2, 1, bansi. Dan, ni di cyfri o sgwrs na, ond fi'n meddwl bod e'n cyn o'r record. Wedyn ni, dim ond 2 sydd wedi... Mae yna plat a mae yna llwy ar y llaw. Sy'n golygu? Mae yna 20 o beth ar y bwrdd sy'n golygu Reinman 18! Ifan, llongyfiadau, sut ydych chi'n teimlo? Top o'r byd. Iawn. Diolch yn fawr iawn. Mwy o'n challenge YouTube mi oedd nesa. Yay!